Hambai jotono no lamsok phiro ITS Explore Tiprasa channel nai tongnai viewers no tinini kwtal video Rath Jatra ni video. Nai video no sai khna rwkha ang Sunday dino hwnkha khe Rath Jatra phai tongkha hinwi. Tini hwnkha khe Sunday ni sal belai kheno tongthok chathok mani sal tini hwnkha khe Rath Jatra. Tabuk Rath Jatra o thanani bagwi nokhor laijak chwng. Tabuk dipor jorani 12:30 se tamdrop kho, belai kheno tungjak tinini sal, temperature heat. Asar masni satung mane to satung kichana liya. Hor chingchu hor, hor, belai kheno kutung tini. Hingke so nai tongni hingke norok puilan si paithak jora tini o jabardast vlog video bai. Hingke oro sogwi norok bai malai sinai. Tabuk bwskango thante thante hour gana o clouds rok belai kheno naithok khe nukmani bagwi o jaga kisa bwthagwi ma tongkha. So guys, finally phaika sokphaikha tabuk Probulu Jagannath ni mondiro. Norok nugwi mankha na road ni finally look. Tabuk puila swkang hwnkha khe Prem Dori nalai signa. Obo wngkha Probulu Jagannath ni thanai bisini borokni kanmung chumung obono no sisigwi phalo ashirbad hichabwi. Tabuk obo naisinai phataphат, abo naipaikha hwnkhe nokno berai rok phunukgana ang. Tini ni satung to satung liya, satung katinani bagwi cherai rok boro habwi tongkha nai naidi rod tola o. বেচা বিক্রি কেমন হইলো আজকে? মোটামুটি ভালো হইছে না, বেশি ভালো হইছে না। ও, কাস্টমার আয় না নি নাকি তা? না, কাস্টমার এখনো তো মানুষ জমতেছে না। 2:30টার দিকে জমতো মানুষ। 2টার সময় জমলে মোটামুটি তো হইব মনে হয়। এখনো তো হইছে না বেশি। কিতা লই আইছেন আজকে? খেলনা মাল লই আইছি। এমনি এনো আইয়া সেরা কেমন বেচা বিক্রি হয় এমনি প্রত্যেক বছর? প্রত্যেক বছর তো মোটামুটি ভালো হয়। আইয়া নি এমনি প্রত্যেক বছর? হ্যাঁ, প্রত্যেক বছর আই আমরা। প্রত্যেক বছরই ভালো হয় মোটামুটি। এবার তো মানে মানুষ আইতাছে না। আইবো আশা করি। Borok rok aswk dibor khek khek, aboni bagwi abo aswk customer rok kwrwi, thanglaiya, becha kini aswk kisa kom koi sabo. Kisa phaidi twrwk twrwk. Tamo tamo twi phaikha tini oro Rath Jatra o nai nai. Tongkha hwnkhe Raju Jilabi. Tini Hokotwisani famous jilabi phalnai. Jilabi swnamwi twi phaikha naidi. Takari kaisa. Oboni jeske bono phalwi thanai bo, obono phalwi salthang salnwi gwnangwi thanai bo tini. Yangkha Chandrakala, yangkha Khaja, yangkha Burinda, yangkha Jilabi, tei sanang kwrwikha. Jotono sweet mamang o jaga. Kuno kwkharok kwrwi o jaga, yokrok kwrwi. Jotono kwtwi no kwtwi, sweet. Yang di hingka khe norok bakery rok nugwi mankha, rungsa kwbangma rok kata gunta, nimki, laddu, bini yang digini bakery ni bread rok kwbangma no. Nwng amra toi phika ido koi tini. Ta wansugwi aswk amra rok tolang tini. Non to agi rok phalma nukya ang. Pai toi di phalbai. Na nini bagan ni. Oh. Nijini orni bagwi ya phalbai khe no. Ai mangna thaman chalai. Oh, acha, acha. Ang oboni bai bujikha, taisin chini nugwi. Nwng to agi rogo bo nono nukya, hinjak go, kuno baniya khe mani. Chikon mikon kuno mani khunu toibo. Taklai o hwnkha hwnkhe nono ekbare direct nojor kalaikha ani mokol bwskango. Nwng khe ta phalsa koi? Ice cream phal. Ice cream phalo. Nini jal muri le? Barai bechak biki taklai. Nwng to taklai no prothom ni ngode yo Rath Puja ko manjago ayo doi. Nwng to seman rogo to kwrwi. Asar masni satung bwswk khe tung norok bo sai mano khajan takhuk tai bukhuk song. Asar masani satung mane obro satung hinjanai ya pura hor se hor hor. Tabuk iko 3ta tamphuru se rod rok sojanai hinkhe somoi to katino nangnai bwla. Hingka hingke thanda rok chawi ma tongnai, nwngwi ma tongnai obo hai ta. Hingke tabuk iko buphang tola phaiwi ice cream phalwi tongmani nuk phaikha. Ice cream kongsa kongsa kusubwi na lagena kisa. Pran da narwgwi mano, hai hingka hingke o jaga no tini kwlai thwi thanai hai se. Aswk je tung tungkha. Rod to somani naithana nangnai bwle thwi to chalwi glak. Ice cream kongsa chanai aboni yagulo tamo tamo chano saimaya ko. Rotho jatra phaikha hingke ice cream chana nango, anaros chana nango hai se. Anaros chaya bare Rotho jatra phai kunu dino ta thangdi. Obono chwngno tini basi rinai hai se. Obo sara chwng tai basi thangmang glak o tini. O Rotho jatra phaiwi. Kiphilwi manglak obo hai khe se ma tongkha ang. Je tung tungkha. Mane sanai rok lai nong ta khaidi do khe. Mane ya ang. Obse rong ta phung ta wansuk di. Wansuk jaya. Ang ri rang bo paloi rang twlang ya khe ri khoni marogo. Satsa khai chadi, aisi kok bai. Satsa khai chadi, toi rok kangkhai nungdi. Mosok kom khai mosok ladi, som kom khai som ladi. Joto mane ladi nangkhai. Tobo thokya khai tasadi. Nangkhai baki chai kalai thani joto. Chai kalai thani. Tobo dukho koroi. Kuno dukho koroi ja, ulo rojadi nogo khati chadi. Ke 12 moja 10 taka no? 12 moja 10 taka do. Free ya do. Free no nai kaisa, hingke 10 taka no nai phile. Ar ya do. Ar ya de kabang no nai phile. 10 taka free. Rotho Jatra o phai jotoni sai interesting tamo sai de mano rok. Jotoni sai interesting kha narikra rok, thalik rok seklaiya hwnkha hwnkhe kunu interesting kwrwi hai se. Bo se Bahubali, bo se phan gwnang hinjago Rotho Jatra o. Naitong parani jalmuri phalnai hinjago hwnkha hwnkhe naitong gan rachap rachap o khana roi se customer no, bo hwnkhe customer sogo. Obo kaisa bini muani se muani. Waisa jodi o bini oro 12 moja chanani ni phaikha hwnkhe, naitong gan khanai thangkha hwnkhe, aro se ma phainai bini oro aise. Bona khon bai khe. Jora rok koble no, jora rok koble no, oste, oste, oste. Karai phantini tang mane, yakdok yakdok bai bak raisa, borok koble nane. Customer bir pura jang. Tongjago. Hani dukho khai pung. Agi rogo chwng cherai jora rogo Rotho Jatra o phaikha hwnkhe hani manwi takjak painai hinwi uansugwi phaio. Tabukni cherai rok to hani manwi takjak rok pase pailiya na. Iko naidi haino pok pok kwlai baijak burung burung. Kaisa phano painai kwrwi. Kunu manwi jodi kwrak kwlai rw hwnkha khe, hilik rok kwlai rw hwnkha khe, tabuk no waisa kereng kurum bai thangwi nai bo. Iko naidi. Hani, iko. Tal, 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 tal. Khiklai nai da kisa. Khiklai jodi no yago kwchaya hwnkha khe direct no gura hai se. Iko naidi o jaga rogo chakumura. Yang hwnkha khe dalim, yang di hwnkha khe bo tal. Yang di hwnkha khe bo. Tai norok kunu bank o rang tongna nangya hai se. O jaga dai tonwi mano iko naidi. Koi lakh tonnai, koi koti tonnai, norok obono jotono paitwlangwi thangbai di. O jaga rang dai ton di. Je somoi nang, abo hwnkha khe bokhok di, rang tikhlai di, aswk se. Misti bam 10 taka. Kita be pani loi aiso. হ্যাঁ। আইন, আজকে সস্তা রেটে দিছি, মিষ্টি পান 10 টাকা মাত্র। বাহ, 10 টাকা নি? হ্যাঁ। এত কম রেট নি? এত কম রেট। আজকের ইলেকশন। না, 10 টাকা করে বেচে খাওয়ান পাইতো না তো পরে। আজকে মেলাত এমন মানুষ নাই, বৃষ্টি আইতইছে। আয়া পড়েন। O, ko. Duita tamwi tongo tabuk. Tei 1 ghonta naisina nanai, 1 ghonta ni yagulo hwnkha hwnkhe no rot samung rok chengwi risinai. Phaidi hwnkhe tabuk le mombati dupkathi rok paiwi Probhu Lord Jagannath no dorson khaigina rot soya sani sikang. Mahaprasad songmani rok ready de wngkha dara? Tasok ready wngmani ar kiya tongo baki. Jora emne wngkha hwnkhe prosad rok cha charwkha? Mahaprasad sabai ka tongo jani. O, acha, acha. Ono bo khe oro. Seba khai mani. O, tabuk sujor charwi ekhono? Charwi. Songwi le emne khe complete de wngkha? Complete ar kiya tongkho. Ar ek. Aro basaro songthai rok tongkho? Dek kaisa. Emne basaro songkha tini? Tini 50 quintal dal so. O, acha, acha. Probhu Lord Jagannath ni Mahaprasad rok bo songwi akoi pura tiyar khai tonijak, tabuk rot akorok soi paikha hwnkhe charwnani bagwi chengwi rinai, jotono Mahaprasad rok chai thangwi mano. আমাদের অফিস রুমে দিয়ে যেতে পারেন, অথবা এইমাত্র অন্যদিক। Ayo. Kiring kiring khai di babu. Khai. Khai, khai, khai. Khai. Kiting kiting khai. Duari puisa ra, duari puisa. Basu. Basu ro nai. Duari puisa ra de. Duari puisa ra de. Dorson rok khai paikha tabuk hwnkha khe nokhor laikha twrwk twrwk chwng phatar digi. Belai kheno gathering bising digi. Tabuk hwnkha khe to je borok bangkha. Rot bo sonan time wngwi tongkha. 3ta 20 o rot sotonjaknai. Tabuk tamwi tongo 2:30. Tai 1 ghonta naisingna nangnai chwng. Aboni yagulo hwnkha khe rot samung rok paikha hwnkhe nok digi. Juta bangmani, juta bangmani nai nai di. Ani juta bo jaga jan bo kwlangjakha. Odi kholo no kwlai kwlangma ani juta, tabuk ang nojoro kwlai wngwi tongkha. Iko nai di. Nai nai khe rutugwi twrwk twrwk juta twlang nangnai. Juta khulugwi mondiro hammani. Iko finally mankha tabuk ani juta. Finally haino hai sok paijak tabuk. Ice cream manma jaga o. Haino hai ice cream manma jaga o. Ice cream chaya khe bahai gorom. Gorom mai khai hing khe tongma natwi. Nok. Time bo wngwi phaikha, mat bo kupulung wngwi thangkha, borok rok norok nugwi mankha na. Iko, tai 10 minute ni yagulo hwnkha hwnkhe no rot sojak sinai. Phan bai seng bai pura tiyar wnglai jak hwnkha hwnkhe rot sonan bagwi. Bosor poti bongno se malago aise, bongno laiya hwnkha hwnkhe ongso wngya. Nung nukha. Yak tugro basu gorja gorja yak tugro. Ei, obo hai rokno lana nango. Roto mwtai boksanani swkang tabuk hwnkha hwnkhe steering khegwi nagranai rotni. Je phan gwnang seng gwnang rok jotono iko naidi dagar laikha. Rot saka o mwtai boksanani bagwi tiyar wnglaikha tabukle, je manwi khunwi lut sarjaknai tongmani thalik narikra aborok boksa baikha. Tabuk ayang mondir bising digi bo montro rok khai tongkho. আস্তে! আস্তে, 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 আস্তে। আস্তে। এ, কোনা ভাই, কোনা ভাই। আস্তে, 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 আস্তে। আস্তে। Oi, nwng kaisa kai pedi. Nwng kai pedi dere. Buduk, buduk. Rot saka o Probhu Jagannath songno boksai paiwi tabuk hwnkha hwnkhe rot sonani bagwi jotono dwkhwi romwi tiyar wnglaijak yagra debra norok nugwi mankha na. Nini photo holmanna bele no? Kiching, nung bumani photo aroni no? Holmano. Memory se bele. Hari sukha nan te. Tinggal aja. Hah? Tabuk khe rod rokbo soi pailai kha, twrwk twrwk nok dige lam rwlai sinai. Hwnkhe tini ni vlog video omsuk jora no mwthagwi toni sinai, haino hai malai jaonai norok bai phainai phera rod ni salo. Thank you so much, puila ni simi paithak jora ano support khaiwi tei hamjakmung rwui ani vlog video bai choya karwi nai tongmani bagwi.